Noj qab nyob zoo na tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws. Tau hnub no vam thiab cia siab tias peb cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg sawv daws yuav ntsib kev noj qab nyob zoo yom. Tau ib ntus no ntuj qub tshiab qig tshiab ces ua rau peb txhua leej txhua tus los yog kuv tus kheej no kuj ua kauj thuas thiab na, ua kauj thuas kawg nkaus li thiab. Tau muaj ib lub hlis no ces yog kho caj dab thiab rho pes npaj pes ais tas mus li xwb yom, ces tham lus tsis zoo thiab ces thiaj li tsis tawm los tham pem saum no yom. Thiab ua mus ua los ces peb cov tub huab cua no tau ib ntus no ces cia li ntsiag no yom, thiab tsis tas li ntawd peb Hmoob no nyiam qhov phem xwb ces thiaj li nyiam cov mus sib cav sib ceg hais lus ua ntoo ua ntwm rau saum huab cua los yog muab ib yim neeg coj mus hais coj mus sib ceg ua lwj ua liam xwb na yom. Ho cov uas tham uas kom muaj chaw txawb chaw tau thiab cov tham lus zoo ces peb Hmoob peb tsis nyiam no yom, ces thiaj li tsis txav los tham pem rau saum huab cua no thiab yom. Hnub no no ces kuv yuav tawm tuaj tham no ces kuv yuav tham txog ntawm tus phooj ywg Johnny uas los teb chaws Amelikas los nyob rau nram Lav 24 no yom. Nws kuj tau peb no nws kuj tshwm sim rau ib qho hais tias nws muab nws cov khoom tej yam uas tsis tshua zoo ntawd hlawv, es ua rau cov tub huab cua ib txhia lawv kuj ntub ntxaug los lawv kuj ho muab coj los mus hais rau cov uas nws muab pab khoom vaj khoom tsev los pab tej yam cam pes coj mus rau yawg no ces cov uas tsis pom zoo los cov ntub ntxaug lawv muab rhuav na yom. Muab rhuav hais tias vim yog cov pab no pab mus rau nws muab cov khoom ntawd hlawv pov tseg rau sawv daws saib sawv daws pom no yom. Mas tus phooj ywg Johnny, hnub no kuv muab koj tham rau saum huab cua no no ces kuv hais li no na. Koj tsis txhob muab tus ib tug ntawd coj los mus rhuav tshem rau sawv daws na. Vim rau qhov tias cov ntub yus los muaj, cov nyiam yus los muaj, tab sis mas cov nyiam yus no ces tej zaum kuv xav tias tej zaum yog 70 rau 70 xeem pua lawm na. Ho cov tsis nyiam yus no mas yuav tsum muaj txog li 20 30 xeem pua thiab. Qhov cov tsis nyiam yus no mas tsis nyiam yus rau qhov tias nyob tsam yus ho yav tas los yus ua txoj kev phem tas los lawm ces luag yuav xav tias ntshe lub neej tom ntej ntshe yuav tsis pauv ua neeg zoo lawm no na yom. Ces txawm tias luag pab thiab tsis pab los ntshe yuav tsis hloov ua neeg zoo lawm. Ces luag thiaj li ntub ntxaug thiab luag yeej saib tsis taus yus los luag yeej xav kom yus lwj liam mus lawm los xav kom yus puas sij mus li no los mas yom. Ho nyob li cov uas mus pab pab los mas, lawv cov pab pab no los mas kuv yeej paub hais tias yog ib cov neeg txom nyem dhau los lawm, los ib cov neeg txom nyem ua ntsuag los lawm thiab. Ces nws pom tau ib cov neeg uas txom nyem thiab ua ntsuag los lawm ib yam li yus no ces lawv kuj mus xav pab no yom. Lawv xav pab es txawm tias lub neej yav tas los ntawd nws txawm ua ib qho kev txhaum, txawm ua kev phem tas los lawm no los hnub no peb yeej xav tau hais tias mus pab rau, es txawm nws nco yus tej ntsig thiab tsis nco no los seb nws ho nco yus no los nws kuj xav hais tias yus muaj tej muaj ntsig rau nws thiab nws kuj nco ntsoov yus lub tej lub ntsig no yom. Tej muaj ntsig rau yus mas cov ntawd yog tsawg kawg nkaus na, ho cov tsis muaj tej muaj ntsig rau yus mas coob kawg nkaus. Kuv tsis hais leej twg os, kuv hais kuv tus kheej no. Kuv tus kheej no ces kuv yeej tsis pom leej twg yuav muab txog ib xees kij uas muab pub rau kuv na. Ces kuv hais rau koj hais tias koj twb yog hmoov zoo kawg uas tseem muaj cov phooj cov ywg Hmoob uas yog ob peb tug muam los ob peb tug tseem muab koj coj mus tso raws kom muaj cov nyob sab ub xa me ntsis nyiaj los pab koj thiab. Mas koj tsis txhob muab txim pov rau lawv hais tias, o, vim yog lawv mus thaij duab ua li thiaj li koj thiaj li zoo li no no yom, tsis txhob muab txim pov rau lawv. Vim rau qhov tias lawv ua no yuav ua qhov zoo xwb. Cov uas ua qhov tsis zoo no nws yog nws ib tug sab tod tshum tom tav tuaj xwb. ces kom koj ho tsis txhob muab lub txim pov rau lawv thiab na. Vim rau qhov tias kuv no los yog ib tug me tub ntsoj tub ntsuag thiab kuv nyob tsis deb koj pes tsawg thiab os. Tab sis qhov kuv tsis tau tuaj saib koj no kuv yeej xav tuaj pab koj thiab kuv yeej xav coj koj los saib kiag kuv tsev thiab na. Vim kuv yeej yog ib tug tub ntsoj tub ntsuag, luag tej yeej saib tsis taus kuv kiag thiab na, tiam sis kuv yeej paub hais tias peb Hmoob no yog ib co uas tsis txawj hais lus, peb Hmoob no ib co uas tsis muaj teb muaj chaw, peb Hmoob no ib co uas hais lus mob siab khib siab tshaj plaws na. Txawm tab tias peb Hmoob no nyob tsis muaj teb muaj chaw no vim yog peb Hmoob tsis tau sib hlub. Tsis tas ntawd kuv muab thiaj lawm hais tias kuv nyob nrog Nplog thiab kuv nyob nrog Hmoob mas kuv yeej nyob nrog Nplog. Rau Hmoob no mas nws ua khib siab mob siab dhau lawm yom. Vim rau qhov tias kuv ho tsis nyiam nyob rau Hmoob thiab kuv ho tsis nyiam mus poob Hmoob no, no mas kuv hais rau nej hais tias kuv los twb raug Hmoob tim tom kawg na. Tab hais tias kuv niam kuv txiv nyob rau sab qaum teb, kuv rov qab mus cuag kuv niam kuv txiv xwb. Tab sis mas lub sij hawm ntawd mas tsis tau muaj nab ntawv, tsis tau muaj xam lus qhuas dab tsi ces cia li ua npaim nws thav xwb na yom, ua npaim nws thav mus txog ces nyob dhau kam nuav lawm ces Hmoob twb ua nyuaj tshaj plaws rau kuv no na yom. Yus niam yus txiv twb nyob hauv lub zos hauv na yom. Tab sis mas tus nais npab mas tseev kom yus cia li rov qab tsis tas li ntawd mas, yog li ntawd kom kuv rov qab ces kuv ntoob ntawd tas kom no lawm ces kom lawv ho ua ib daim ntawv rau kuv rov qab no yom. Ces lawv txawm hais rau kuv hais tias kuv yog ib tug neeg hav zoov tawm los xwb es kuv tseem ho los mus thov ntaub thov ntawv hauv lawv zej lawv zos no na yom. Hmoob mas hais ib co neeg uas hais lus khib siab tshaj plaws na yom. Tab sis mas cas peb nyob sawv mab sawv suav na yom, tab tias kuv los nyob sawv mab sawv suav, tab sis cas mab suav lawv twb tsis hais ib lo lus li no rau yus li na yom. Mab suav nom tswv lawv tseem tias yus yog neeg teb chaws Xam Niam lawm ces teb chaws Xam Niam no tib teb chaws uas Ixalas no xwb na yom, yog neeg zoo lawm no hais txog teb chaws Xam Niam Xam Tawb xwb ces tej nom tej tswv lawv yeej tias cov neeg pem yog neeg zoo no xwb na yom. Es luag teb chaws Vias Cas luag twb hais npaum li no na yom, cas peb Hmoob yuav mus hais lus mob siab txog npaum li no na yom. Rau qhov tias mus txog Hmoob ces Hmoob saib tsis taus yus na yom. Paub tias yus no nyob chaw Nplog ntau lawm ces lawv yuav saib yus tsis muaj nuj nqis dab tsi rau lawv li no na yom. Ces lawv saib yus saib tsis taus, lawv hais lus li cas los hais zoo nkaus li yus tsis paub dab tsi li na yom. Ces ua rau yus cia li tsis xav mus koom Hmoob thiab cia li tsis xav ua Hmoob li no na. Tsuas yog lam paub lus Hmoob xwb no na yom. Yus nyob nrog mab nrog suav, mab suav lawv kuj saib yus ib yam yog lawv, yus kuj saib lawv ib yam li yog yus ib yam li lawv thiab. Mab suav lawv ees rau phab lab, lawv ees rau kev cov taab, lawv ees rau kev nom kev tswv. Tab sis peb Hmoob no peb Hmoob tsis hais rau phab lab, peb Hmoob pheej hais raws peb Hmoob lub siab xav, peb Hmoob hais raws peb lub tswv yim thiab peb txoj kev coj thiab peb nyiam thiab peb ua tau, tsuas peb yuav tau xwb, luag yuav tsis tau los xij no na yom. Ces peb Hmoob lub siab zoo li ntawd na. Ces koj ua phooj ywg los rau sab tim ub los los, yog koj hais tias nyuaj siab los tuaj puv xam rau kuv tau na. Tuaj puv xam rau kuv tau, vim tias cov muam kuv pom ob peb tug muam tuaj saib koj, kuv yeej saib ua ntu zus. Lawv cov muam lawv thiab peb no puav leej ua tib co ua phooj ua ywg na. Ces hais rau koj hais tias lawv siab zoo kawg, tsis yog lawv yuav siab phem lawv tuaj muab koj nthuav rau saum huab saum cua, tsis yog. Lawv qhov lawv tuaj xyuas koj no lawv xav ua txoj kev zoo ua kom muaj phooj ywg coob, tab sis yeej pom tau tias yeej kab thub lawv tiv cais kawg nkaus yav tag los thiab os. No, tab sis mas kuv hais rau nej hais tias, muab hais tiag, hais rau koj tias muab hais tiag tus muam Hmoob Koo, lawv cov no lawv tseem siab tseem zoo tshaj kuv, lawv tseem siab tseem zoo tshaj kuv, lawv siab tseem loj tshaj kuv pes tsawg. Kuv mas kuv los tham no no tab sis mas kuv pab tsis tau leej twg os, tiam sis kuv pab no kuv pab lub tswv yim thiab ua li cas yog, ua li cas thwj, ua li cas mus tau, ua li cas tsis zoo ua txhob ua. Kuv mas kuv pab lub no thiab na, yog pab nyiaj pab txiaj dab tsi kuv tsis tau pab leej twg thiab os. Ces kuv hais rau koj txhob rawm pab maj me siab thiab ho tsis txhob rawm muab koj cov lus uas koj tsis txaus siab no coj los nthuav tawm ua kom rau cov neeg ib txhia lawv haj yam tsis txaus siab rau koj na yom. Ces yog muaj cov neeg sau ntaub sau ntawv koj los muaj cov neeg hais lus tsis tau rau koj los yeej meem hu tuaj rau kuv kiag na. Yeej meem sau ntawv tuaj rau kuv tus YouTube los yog tiv toj rau kuv tus Facebook, Facebook ces yog Xeem Lis na. Ces koj sau ntawv tuaj rau kuv xwb los sau ntawv los hu kiag tuaj rau kuv xwb los yeej tau na. Ces peb mam los sib qhuab sib qhia rau saum no, peb xav tias, kuv xav tias kuv yuav tuaj ntsib koj, tuaj nrog koj tham thiab, tab sis mas tsis tau muaj kaj thiab. Kuv xav tias tus tswv tsev uas koj nrog mus nyob ntawd thiab kuv no los tib tsev Hmoob Lis thiab tib tsev neeg thwb thwb, ces kuv xav hais tias muaj kaj no los kuv yuav tuaj ntsib koj thiab. Tsis xav pub hais tias kom muaj kev ntshaw siab los kev chim siab dab tsi na. Rau qhov tias tab tom tam sim no ces tab tom nyob rau kev tuav tswj ntawm uas kev nom kev tswv los yog kev khoob khoo ntawm tus tswv saib yus ntawd thiab muaj kev soj ntawm yus kom txog ib tsoom thiab rau lub hlis. Yog koj ua dab tsi tsis muaj kev phiv phaj rau ntawm yus txoj kev xav ntawd lawm ces tom ntej ces tsis muaj kev ua rau koj muaj kev lom zem rau qhov, vim rau qhov tias lawv cov lawv tuaj saib saib xyuas koj no no mas yog tib co poj niam xwb ces nws ho tsis zoo tham rau lwm yam no. Tiam sis yog ib yam li kuv tus txiv neej no no ces kuv tuaj ntsib koj tuaj xyuas koj ces tseem muaj kas coj koj mus tham hluas nkauj, coj koj mus ua si raws txiv neej thiab txiv neej thiaj li qhaub thaj thiab qhaub leeb no yom. Ces kuv kuj tseem xav li no thiab, kom koj ua phooj ywg los yog ua kwv tsis txhob me siab los tsis txhob xav tias o, yog lawv cov ob peb tug ntawd tuaj thaij pom koj thiaj muab teeb meem rau koj. Txhob xav li ntawd, qhov no mas tib qho uas lawv ua kom koj tab tom muaj koob muaj npe. Tab sis yog lawv ua koj muaj koob muaj npe lawm no ces koj tsis txhob muab koj lub qhov kev phem no coj los nthuav rau sawv daws paub sawv daws pom. Koj tsum tau muab qhov phem coj los tsuj thi na, koj tau yeej muaj tus ntub ntaug yus los muab, tiam sis qhov ntawd yog tus tsawg tus xwb. Qhov ntawd koj muab nias kiag rau ko taw thib nrog thib nyob. Ces muab qhov kev zoo thiab muab qhov uas cov pab rau koj muab tiag ntsig muab nyiaj muab txiaj muab lub sij hawm mus hais koj, qhov no yog sij hawm nyiaj txiag, qhov no yog sij hawm nyiaj txiaj, txawm pab ib phav ob phav ib ob xees, qhov ntawd yog niaj hnub niaj hli niaj hnub mus hais ib hnub no tau yog li uas ib nyuag xees twb coj los pub rau koj ntawd koj twb tsum tau nco lawm tej tus ntsig. Yog li ntawd, kuv tsuas muab tsob lus me no tham rau koj xwb es vam thiab cia siab tias koj ua kwv los yog koj ua phooj ywg, xav kom koj ho tsis txhob muab txoj kev chim ntawd coj los npog txoj kev zoo, es kom muab txoj kev zoo coj los npog txoj kev phem cia xwb es nthuav txav kev sib pab sib hlub thiab nrhiav kev tham kev kom luag ntxhi, kom lom zem tau npo mus rau qhov uas kom muaj phooj ywg coob, kom muaj kev lom zem ntau, es kom koj lub neej no tom ntej yog koj zoo lawm, ces yeej muaj cov poj dab poj ntsuag, yeej muaj cov hluas nkauj uas nim no phim koj thiab mam li sau los ua lub neej, ces maj mam nteem lub neej kom uas tsaus ntuj tsaus zoo tom ntej xwb. Ces kuv ua phooj ywg kuv tsuas muab lo lus me me no tham rau koj xwb es vam thiab cia siab tias koj yuav noj qab nyob zoo thiab ho huv rau lub npuas nroog tshiab yog. Ces ib txhia nyob rau sab teb chaws los yog nyob rau Nplog teb no na yom, ib txhia pheej hais tias nyob nais nram npuas dej hnab no yog li cas lawv thiaj tias npuas hua nab thiab npuas hwv dej no nyob nais yog li cas. Kuv yog ib tug Hmoob ces kuv kuj tsis paub hais tias yog li cas na, tsis tau nug Nplog tseeb tseeb thiab tab sis mas phaj los kheev hnov lawm mas lawv hais tias npuas dej hnab los npuas pis maij no mas hnov lawv tham thaum xub thub los mas lawv yeej tham no, npuas dej hnab, npuas pis maij no mas yog xwb tsaj dab ntu leeb rau dab ntu phum ces yog pib ntuj los na no yom. Thiab sawv ntxov no ces lawv coj los mus ua npus, lawv coj los ua chaw ua si ywg dej rau lub nyam sawv ntxov yog pib rau caij ntuj nag los kom caij ntuj los nag no yom. Tsis tas ntawd qhov nuab nuab na tiag tiag ntawd yog uas thaum ub mas muaj cov hauj sam rau pais npuaj rau hauv vaj, tab sis txog thaum kawg nws kuj ho muaj nab los mus npuaj ua hauj sam thiab no yom. Tab sis mas txwj toj ntawd los ces nyob nais mas Nplog thiaj paub tseeb os. Tom qab no no ces Nplog thiaj muab cov vaj uas tsis hais Nplog tsis hais Laj tsis hais Suav, twg ua teb chaws koom sam no ces lawv muab ua zaj rau ntawm lub vaj ntawd na yom. Ua ntawm tej qib ntais los mus ua ntawm tej ntug dej los ua tej zaj npaum li no ces vim yog tias Nplog no lawv thwm xab thab nas zaj los yog lawv thiaj los mas yom. Ces los tias thwm xab thab nas phuv no tab sis mas lawv hais thwm ntau tshaj Hmoob thiab no no yom. Ces kuv tsuas muab tham me me rau peb cov niam txiv thiab cov phooj ywg thiab kom nkag siab xwb. Vam thiab cia siab tias peb sawv daws yuav ntsib kev noj qab nyob zoo, sawv daws sib ntsib dua kom noj npua ntes hnab no kom sawv daws tsis txhob mus tej yam tsis tam pem kom tsis txhob mus, tsis txhob tso tej me tub me nyuam mus ua, no ua plees ua yig yam yav tas los es nws ho mus muaj qaug dej qaug cawv, ua rau dej li tseem tshaj mab tshaj tshua lawm thiab es xav kom peb cov Hmoob peb nyob, hais tias peb yog Hmoob ces peb yuav tsum nyob kom ncaj peb txoj kev Hmoob, peb tsis txhob mus ua tshaj mab tej sua thiab. Sib ntsib dua sawv daws nyob zoo.